Meeting से जो है बुढ़िया माता जी, बुढ़िया साहब की बहन, जो कल के जो है मुख्य जजमान जो है, जो कठिन चीवर का जजमान होते हैं, जो दायक होते हैं, तो आदरणीय बुढ़िया माता जी हम लोग के बीच में जो है पधारी हैं। आदरणीय मुन्ना जी जो यहाँ के हैं, आदरणीय जो है Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sādhu, sādhu, sādhu. Samarkar माता जी, वो धागा को पकड़ लीजिएगा। भुटिया माता जी, और सभी लोग जो है पहले भगवान को तीन बार जो है प्रणाम करेंगे, भगवान को अभिवादन करेंगे। उसके बाद सभी उपासक बंधु जो है तिसरण प्रतिसेन जो है ग्रहण करेंगे। सभी लोग, बौद्ध भिक्षु लोग। Sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Tatiyampi okāsa dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Khamāmi, khamāmi. Vadana sīlassa nicca vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. बोलिए, āma bhante. Tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ yācāmi, anuggahaṃ katvā sīlaṃ detha me bhante. Dutiyampi ahaṃ bhante tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ yācāmi, anuggahaṃ katvā sīlaṃ detha me bhante. Tatiyampi ahaṃ bhante tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ yācāmi, anuggahaṃ katvā sīlaṃ detha me bhante. Amahaṃ vadāmi taṃ detha. बोलिए, āma bhante. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi Santi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇagamanaṃ sampuṇṇaṃ. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Sādhu, sādhu, sādhu. Sādhu, sādhu, maṇāti sena sādaraṃ pañcasīlaṃ dhammaṃ sādhukaṃ surakkhitaṃ katvā appamādena sīlaṃ sampādetha. सभी लोग पूजा वंदना के लिए हाथ जोड़ के जो है तथागत भगवान बुद्ध को जो है वंदन करेंगे। Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Namo tassa sammāsambuddhassa. Ye ca buddhā atītā ca, ye ca buddhā anāgatā, paccuppannā ca ye buddhā, ahaṃ vandāmi sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Uttamaṅgena vandeyhaṃ pādupaṃsuvaruttamaṃ. Buddhe yo khalito doso, buddho khamatu taṃ mamaṃ. Buddhaṃ jīvitapariyantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Namo tassa niyyānikassa dhammassa ye ca dhammā atītā ca ye ca dhammā anāgatā paccuppannā ca ye dhammā ahaṃ vandāmi sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Uttamaṅgena vandehaṃ dhammaṃ ca dututtamaṃ. Dhamme yo khalito doso dhammo khamatu taṃ mamaṃ. Dhammaṃ jīvitapariyantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Namo tassa ariyapuggalā mahāsaṅghassa, ye ca saṅghā atītā ca, ye ca saṅghā anāgatā, paccuppannā ca ye saṅghā, ahaṃ vandāmi sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Uttamaṅgena vandehaṃ saṅghaṃ ca tituttamaṃ. Saṅghe yo khalito doso, saṅgho khamatu taṃ mamaṃ. Saṅghaṃ jīvitapariyantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Adhivāsetu no bhante pāṇiyaṃ upanamitaṃ, anukampaṃ upādāya paṭiggaṇhātamuttamaṃ. Vaṇṇagandhagarupetāṃ etaṃ kusumasaṅkhāti pūjayāmi munindassa sirīpādasararuhe. Pūjemi buddhaṃ kusumenanena, puññena me tena ca hotu magghaṃ. Pupphaṃ vilāyati yathā idampi, kāyo tathāpi vināsabhāvaṃ. Gandhassaraphadittena dīpena tamadaṃsilaṃ, tilokadīpaṃ sambuddhaṃ pūjayāmi tamonudaṃ. Gandhasambhārayuttena dhūpena ahaṃ sugandhinā, pūje pūjayantaṃ pūjābhājanamuttamaṃ. Vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitaṃ, sārīrikadhātu mahābodhi buddharūpaṃ sakalaṃ sadā. Yassa mūle nisinno va sabbārivijayaṅkā, patto sabbaññasattā vande taṃ bodhipādapaṃ. Imehi te mahābodhi lokanāthena pūjitā, ahaṃ pūjemi namassāmi Bodhirājā namattute. Kāyena vācā cittena pamādena mayā kataṃ, accayaṃ khama me bhante puripañño tathāgatā. Imāya buddhapūjāya katāya suddhacetasā, cirato saddhammāloko hotu sukhī sadā. Imāya buddhapūjāya ayaṃ puññaṃ pasutaṃ mayā, sabbe dānanumoditvā sabbe diṭṭhā mānasā pūretvā dānasīlādi sabbābhidasā pāramī patvā ciraṃ bodhiṃ uppajjanto yantaṃ padaṃ. Imāya dhammānudhammapaṭipattiyā buddhaṃ pūjemi. Imāya dhammānudhammapaṭipattiyā dhammaṃ pūjemi. Imāya dhammānudhammapaṭipattiyā saṅghaṃ pūjemi. Atha imāya paṭipattiyā jāti jarā byādhi maraṇaṃ paressāmi. Iminā puññakammena mā me bālasamāgamo, sataṃ samāgamo hotu yāva nibbānapattiyā. Devo vasato kālena satasampattihetu ca, phīto bhavatu loko ca rājā bhavatu dhammiko. Idaṃ me puññaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu. Idaṃ me puññaṃ nibbānassa paccayo hotu. Idaṃ me puññaṃ sabbe sattā sukhitā bhavantu. Sādhu, sādhu, sādhu. हाँ, दे रहे हैं, दे रहे हैं।